الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. Вай рогӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахош хьадогӀуш ду вай. Тховса вай хьахор долуш долу хьадис хӀун хьадис ду аьлчи, Жувайрият, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла йолуш йолу. Цо дийцина къамел ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана Ӏуьйранна Ӏуьйра ламаз дина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чуьра араваьлла, шен гӀуллакхе вахара боху иза. Цул тӀаьхьа духьа ламаз хенахь юха хӀусаме юха чу веачи, ша Ӏуьйра ламаз деш Ӏийначу меттехьа шен Дела хьахош, Ӏамал еш Ӏаш Жувайрият карийра цунна. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما زلت على الحال التي فارقتك عليها». Ша дӀавоьдучу хенахь хилла долуш долчу хьолехь, оцу хьола тӀехь ю-кх хьо хӀинца а, иштта оцу хьолехь йолчуьра кхин дӀа ца хийцаелла-кх хьо аьлла, хеттира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жувайрият элира, радияллаху Ӏанха: «نعم, ю, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьо дӀавоьдучу хенахь ма-хиллара, иштта Дела хьахош, тӀаккха Ӏамал еш Ӏаш ю ша», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «لقد قلت بعدك أربع كلمات». Ша Ӏуьйра ламаз дина хьо йолчуьра дӀаваханчул тӀаьхьа диъ дош аьлла ша, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъ тасбихь дина ша. «ثلاث مرات», кхузза и диъ дош аьлла ша. «لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن». И ша аьлла долуш долу и диъ дош, ахь Ӏуьйра ламаз хан хилчахьана, духьа ламаз хан хиллалц ахь, ша хӀинца юха валлалц ахьа, тӀаккха ахь йина йолуш йолу Ӏамал царна иза оьзчи, ша аьлла долуш долу и диъ дош, уьш терзан тӀехь, йолехь, мелехь, уьш дезох хир ма дара аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун диъ дош дара уьш аьлчи: «سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته». И диъ дош, кхузза аьлла ша и диъ дош. И ша аьлла долуш долу и диъ дош, ахь Ӏуьйра ламаз дичхьана дуьйна дӀа духьа ламаз хан хьан хиллалц йолчу хен чохь ахь йина йолуш йолчу Ӏамалалла а дезох хир ма дара и диъ дош, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏелам-наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха и дезох хир ма дара, ахь йиначу Ӏамалалла ша аьлла долуш и диъ дош деза хир ма дара бохуш долчу къамело стенна тӀе нисво аьлчи, и диъ дош, и диъ тасбихь АллахӀан гергахь уьш тӀех чӀогӀа деза хилар, АллахӀ Дала уьш аьлла волчунна тӀех дукха Дала мел луш хилар тӀе нисво цо боху. Цундела ала хала а доцуш, тӀаккха деза а долуш, Далла гергахь сийлахь а долуш тасбихьех тасбихь ду-кх: «سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته». И дешнаш тӀаккха шена Ӏама а дина, ала деза-кх хӀора бусулба стага. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу суннат, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу суннат дендар лойла вайна, Делан Элчан суннатан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадазар лойла вайна, веза сийлахь волчу къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехна йолуш йолу и дика Ӏамалш, и еза Ӏамалш, уьш яийна царна дуьхьал буьззина мела белла болуш болчу шен дикачу лайшна санна, Дала вайна а лойла-кх и мела. والحمد لله رب العالمين.